Pieśń nad pieśniami, rozdział piąty Wszedłem do mego ogrodu, moja siostro oblubienico, Zebrałem moją mirrę i mój balsam, Nasyciłem się moim miodem z mego plastra, Napiłem się mego wina i mojego mleka. Jedzcie, przyjaciele, pijcie i upajajcie się o najmilsi. Byłam śpiąca, ale moje serce pozostawało czujne, Słyszę głos, to puka mój ukochany. Otwórz mi, moja siostro, moja przyjaciółko, moje gołąbko, moja nieskalana, bo głowę mam zmoczoną rosą, moje włosy kroplami nocy. Zdjęłam już suknię, czyż mam ją znowu wkładać, umyłam już nogi, czyż mam je znowu brudzić. Mój ukochany wsunął rękę przez otwór, a moje serce pobiegło ku niemu. Wtedy wstałam, aby otworzyć ukochanemu, moje ręce ociekały mirrą, mirra spływała mi z palców, kiedy ujęłam zasuwę zamka. Otworzyłam memu ukochanemu, ale mój ukochany się odwrócił i poszedł sobie. Życie mnie opuściło, bo się oddalił. Zaczęłam go szukać, ale nie znalazłam, wołałam, ale mi nie odpowiedział. Spotkali mnie stróże, którzy obchodzili miasto, pobili mnie i zranili, zdarli ze mnie moją zasłonę, zrobili to strażnicy murów. Zaklinam was, córki jerozolimskie. Jeśli spotkacie mego ukochanego, co mu powiecie, że jestem chora z miłości? Czym twój ukochany różni się od innych, o najpiękniejsza z kobiet? Czym twój ukochany różni się od innych, że aż tak nas zaklinasz? Mój ukochany jest pełen blasku i rumieńców, wyróżnia się wśród dziesięciu tysięcy. Jego głowa to najczystsze złoto, kędziory obfite jak palmowe gałązki i czarne jak kruk. Jego oczy są jak gołąbki nad strumieniami wody. Jego zęby wykąpane w mleku, pięknie osadzone w swej oprawie. Policzki są jak grządki balsamu, które rozkwitają pachnącym kwieciem. Jego wargi są niby kwiaty lili, spływające wyborną mirżą. Jego ręce są jakby utoczone ze złota, wysadzane perłami starszisz. Jego tors jest wyrzeźbiony z kości słoniowej, ozdobiony szafirami. Nogi są jak kolumny z alabastru, postawione na złotych podstawach. Jego postać jest jak liban, wspaniała jak cedry. Jego usta to sama słodycz a on cały jest rozkoszą taki jest mój ukochany i taki jest mój przyjaciel o córki jerozolimskie Kani nie ma chyba piękniejszych tekstów o tęsknocie o szukaniu tego kogo się kocha w kim się wypełnia swoje serce mówcie tymi słowami do pana boga mówcie